Cek satu dua. Cek halo, halo, halo. Cek halo, cek halo. Loh, selamat siang, selamat berjumpa di sini sama seni tradisional Goda Kencak Rukun Budaya. Yang dipimpin oleh Cak Pusar Wibisono yang beralamat Kudus, Kecamatan Kelakadar, tingkat Kabupaten Lumajang. Ya, baiklah hadirin para bapak dan para ibu sekalian, saksikanlah ini atraksi. Atraksi yang pertama merupakan sebuah atraksi tari Goda Kencak Kembar 2 yang akan dimainkan oleh arek-arek rukun budaya, yaitu Cak Dayat pribadi sebagai penerus dari Cak Pusar Wibisono, pimpinan Goda Kencak Rukun Budaya yang datangnya dari Desa Kudus, Kecamatan Kelaka, daerah Kabupaten Lumajang. Ya, baiklah hadirin, saksikanlah ini Cak Dayat pribadi bersama arek-arek rukun budaya yang akan tampil pada siang hari ini. Selamat siang, selamat menyaksikan. Tretan sateja torin along kolong deka aja niku jeren Kencak rukun budaya Cacak Pusar aniko kecerekena Kudus Kelaka aneka balongkuna on lawajeng aneka kabupatena nyarata tretan satejana aneku jere di luar bagus ropana Cacak Pusar aneka jeregena Kudus Kelaka aneka balongkuna nyarata retan atore sakseki aneku jeret semakin mumpung tapaki Boom. Boom.
Halo, halo. Halo. Mayu jelen olah-olah jale eka pora melia pencung kana dina pamalela mak pencung miraka seporana ring gendeng siang mangken bula mulai ngijung salator tak langkung pak dikun seporana sorbedela lemah ring ratin monda bara kajaba malang syukur pada tika mak ben iunaning manonoa ketika sorang dikun kamin tika keng oreng sitong mon iya mbok mak lopo seiga gulung keng ma gulung ateker eka posang prabendina eka caung le du tak tahu keng kening dua pani serga Bila manja keng bila tolak beli gerama erong lorong eka saja pabila mulai yare mangkin bula pon teka apolong amina ageng sere penang male sere kamur deju Tina abula rasa eman nyare boleh takut
senyang sanga senyang sang jelengah kain benarina eka posang seka posang bering lain enak kacang ngantung sari kelaban maning sari siti ada ya ceng ya maju ala kok kelaban apa cek bedekan semacam berenak margen apa ceng mendek bedekan semacam beretanton kacang paya bapak juga ngesona ya tapi payang kacang tak ke nyangke payang bapak nak margen apa cong kacang asok kompak bapak asok kedua nak ya kuat tak bener tanton suaran setak kelar ceng ya tititinah alakoh bedelak dinak bungkon balik diikut dinak maju kalak on lawanan bayi ceng ya tak kau nyata teka ajet cek mau nyari tiah sebenarnya dengan kakek kelaban bapak nak ya tititinah alakoh maju kalak on lawanan bayi cong untung sari kelaban maning sari setidaknya ceng ya sengkot tak lanceng caca tak lanceng lebar nak ya jariah payah seberang bedah ojeng seberang bedah panas seberang bedah nak ya tapi apa tampen orang payah apa tampen orang ojeng cak kocak nak kanak purwori perjodi nak ya maju mata gending lah Juli sangak on launan kepala sak nak ya lek ada sekocak gending lah Juli sangak lek ya kedina kacang mon payah sengkok mon ojeng leban kaki lek ya serta kacang tak bisa ngiju jauh jan kacang hewan lek ya tititina majung kok kaban kaki sing ngijung on launan biben mbok coba beda ya sampai dan tek pak likun pelabit nak apa likun tina on lawan beda ya Apolong kelaban artis lek ya video syuting production Bung Eko pribadi Dawan Lor suku tahun Lumajang ban Apolong sound system Rahayu lek ya CD dari Jakarta tititina lakon maju kala on lawan bae lah ya sepora nalik bulek dasta jetoretan kang likun ngicung salah tangane kenyon sepora alek yuk ganti andek yuk eka bora
tujuh tenaga ulangi cung salah tak langkung nyon se pora bila mancok ke bila tolak beli kera Apa mari keluar kapi kena tuan rumah dia ada keluar. Ada orang memusa tanya aku omong ah. Kan keluar namun berjalan. Jak kero omong ketok. saking eka saja bipak kami Babylon mula saking yare mangken geng teka polong ngale Mana pasera leke sandila oh namun tak manis ke korangku Sandila pola keng mong tak nangis ratin keng korang tua nak anak dinda Makin nyumpengin naruh leng tepung. Alaku pulau koning. Boleh keluar kapi kena. Jak kero omong ketok kececot. Dak sombong kelihatan. Iki teko Jatisari. Iki olehne PT. Tapi dak omong ngedot ternyata omong Jatisari. Tak langkung. Sunama selalu keluar. Dan mebun miatir. apa keluar kabila majulah ekaron cangking mai karon congle mon kutos keng mak talen apa keryu eka posang nak kanak Purworejo ma eka caung eto santos keng mata de ngombering ratin mata de ngomber sayang Napohong keng koma kena tak sombong reke ganti niat. eman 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 bulan kolam bina tangale duje potena Kemetretan di joran
Jatisari. Ndak omong tok. Mesti wong Jatisari. Nah, sampai ke. Penyekeng sombong nih keretan. Gue pakai bagamin kamu bagamin maning juga ada keluar. Tuh terus kamu keluar kape. Sang pasang mangkiri sombong boleh laku. Pasang maredan teh ah. Makanya sampai deki sedan teh ah. Tak langkong tretan. Mika tretan ini sebenarnya Purworejo nih kak. Juga tretan sini dan Gajah Coram Sumber Sari Tori Aturna. Jumpa kita gitu. Tore kacong bayi ini. Sekelangkong. Kolarena geng kekernyang sang senyang sanga jalenga kaen Berarena tangale duwe kabosang Ben arena tika eka posang seka posang abereng lain Aduh napa setak manisa manis nang kamak jegung mulir Aduh napa anak-anak inak setak nangisa nangis mata kang likun mak ngekek bibir Makin nyompengin dari lagu ala kota tebu kena penikeng sombong tandi niat keng lebur dan mesinnya mejunos di Paiman tuli dan naja keromo ngetonus tuli ya keluar membongkir badah Colok melolo nih, bedebak kila. Binin ya nih, munare juk binin sabni binin Junos. meledak Italia keng mai tali kong kang likun tali kabeh mak locot bayi Esaria tika keng mak oreng situng sing genteng pon ambe keng mak luput bayi ala lare tangale du ala lancur teker gulung keng kolama Mon regare tika keng ojak ta lucur Mon regare tika ngojak ta lucur Lamun burung sederema Benih keng sombong keng menghormat parlon yudene mantere sepora pi sekebesah. Amin. Amin
Pekaleto. Eman-eman mak eman abule sayang telimana manter manisale erotek manter celoa monitina seratina kana dina manter nangisa pan ajak manter nuroa seratin kuning le selolo buana kormaning buana kormaring ratin pancinan le kemak bikinan angka pancilan bikinan angkani montak milong orang nina sepanarema montak milong sepanarema mon lambek sekan ditika pak dikun orang se mulje treta Tak samba kereta ron Jatisari. Iki gantene Nurul. Teko bisik. Masih ndak teko areke duweke teko bisik areke Nurul. Nyandi dulur-dulure Yutini iki kondono blas. Kok dulure kami tok ae metu rek. Nyandi wong bawon iki nyandi wong bawon kondono metu. Kami minta banyak kontrakan di sini banyak. Makin nyumping ini tarik kayak ngelakot tebu kena. Benih kayak kebanyakan pesek, kayak lebur. Dan misalnya majunos makrobi ini netok sekeluar. Tuli keluar nos, jago tako. Makromun bedi tebu ada bangal omong. Tak kira bangal nih, bedebak kila saatnya menori are nih binin Junos nih. Paraona keng manyirang kapal Paraona keng nyirang kapal nyabur mager tengah tasele cetaona tangale se masang akal cetaona geng masang akal bermasa ber ka orang laki Kak Sulim bi palikun kamin ayon ceng dena soro alako kak beni soro ceng manceng deh mayu anan kaki bitangan are mayu berjalan mayu ayo yuk
saking tiga ke mata percaya nang seratin mata percaya aing tanja keng ma aing tanja aing somor le vai tem lata kecak mon kandung nis monta temole keng ma ekekile Raja Banda ke Raja Nanangka Maleka en bengkir lorong ke ngama bengkir lorong di pelambe tangale tak gelem teka di pelambe tak gelem teka samakin le ampun abolong ampun aja kau penegak kenting mula selalu pok nyon seporane lang geleng lek kembang sapin pak lekon tika mon seneng mayu pak kapin enak kacau ngotong sari kelaban maning sari kaki minta kenting lak judi sangak ya apa ya kacau gila marena ya lek seteda ya lek ya mau sengkok kelaban kaki sekanjaan rukun budaya wah apa kelak lemalai hormatan kelaban pak dikon lek ya tapi setiap kacong kan kita temuin ini pak dikon lek maju setiap kacong pelepuh ke dalam dapur palamik trongi nama lek ya ah ya palamik beda-beda kopi dalam kayak kacang makin lepuh maju coba seroban lek ya coba yang panas seberang badan maju minta aki es lelen belek ya
sa ale ka sungai bere eke dengar pengkir lorong tak maksa hati kalamun tak ande syukur bule pun maring abolong soro cang-cang le keng baraona eken dengar maka debuan soro pasang tiga keng bangistona eta bengaben bule sepaong kuan percikan le keng mak besar lon alon le keng banyak dot Cina seacek ke tangale bunda kolong betika on alako on bede on lena Ale siti dele mayuk lakon kakek leben sengkok maju joko pagi kan dia belek ya sebab kemarin ki bedesaken ya jeren sitong arum bapak pimpinan Pak Busar lek ya teti mi pola bede kesalahan tabak ketelopotan tuan rumah Bapak Likun sekeluarga ben para undangan ben penonton sedejah maju kita sepor seraja lek ya maju sete kacong bebelik tempat gelek keng keluar kacong cek ben suraben maju lebet sor beje penjan Serpejana ke lemah-lemah la oleh monda lao keng gaje bemalang syukur pada keng ngenang-ngenang malolo ka orang sorang keng ka orang sorang mon arena mon ngabere la oleh mon tak kira kate mor boleh mon lagi nadi kata anda mon tak kira kata mon boleh kata mon boleh serpaja lakeng mak lemah-lemah ring retim jenje monde bere kecebe malangka syukur pada kena mak ngena ngiman janja malolo Pak Likun ketika seorang lain Kalakong deretan dan kau le dari jugalan ika
King hormata parlo na taretan jan galut king toro ninga saro keluar kerja. Sakalangkong. tampur kilap le king mak tak matia janja mati kentung mati ketean naik eman pon tak pelak tiga keng mata lagi ya janja lagi ngampung mati den kean pori anale mampone lara ning janda mon koran jeng GPA lente nae man mon pasera tiga keng sekelara janda selan jenga kemaknya keen ate Entar gunung ngalaknya ruan jeung lajengan deuna nangka yang deuna nangka pikir bingung pun tak karuan jeung bejengan sangkuin tika yang sangkuin tika salam buna ke gening minyak salang nyela meka teret keng maeka teret de ambuna bula senga siang malam epe kere keng epe kere sorore bos keng barompong dejo mon serena epe na keng epe na soro apes mo bongki bede mon marena geng etina geng etina naman ko making bengkir jalan kere mana se palutan keng na se palutan kanian mo lain bilen mun semakin pun katurutan keng katurutan ampun cukup kejungan gula salah lopot keng nyoon sepura